Well, mi a experiencia hopi informativo, m'a siña hopi cos cu mi no tabata sa. Dus e ta hopi great experiencia tawata, m'a follow tur e lesnan. Dus m'a siña echt hopi hopi mes. Dus con bo por hasi cu bo federacion por hasi su cona mane mester ta, dus e leynan, kico por, kico no por, dus hopi informativo mes, hopi informacion. Nos a hasi nuebe training in total, m'a faya uno, e ta diferente topico cu nos a haya. Tur como onderbouwing di e bestuur di un federacion, con pa anda cu bestuur, den sentido ey y pa tur e area na rond di dje, tambe sigur e parti di event organization ta algo basta intensivo, basta apart, cu eigenlijk nos mes nunca no a haci'e como bestuur, door cu regatta pa nos ta e event grandi cu nos tin na Aruba y esey ta awor asina door di un, ja, un gelinieerde stichting cu ta organisa esey. Tecnologia ta importante, mas, por ehempel, ultimo les cu nos a haya, m'a gusta e parti di tecnologia, cos cu tin biaha logo, cierto cos cu bo ta para paga tino na nan, ta hopi importante, paso si e logo no ta atractivo, e no ta atractivo pa e comunidad, dus ja, e tecnologia tambe cu bo por hasi hopi cos, cu tin biaha bo ta pensa, bo ta kibra bo cabes, y tecnologia por yuda bo asina facil, dus esey ta loke mi gusta den e parti aki nan. Total, mi ta kere ta algo cu beneficia tur federacion cu tin na Aruba pa eleva e deporte cu nan ta den dje. Dus den sentido ey. Jammer cu tin hopi cu no a bini, pa mi opinion, mi no sa con hopi tin. Mi ta wak mas pa nos mes y e hendenan cu m'a conoci cu nan kinana tambe durante e training, claro. E curso aki ta e resultado di un encuesta y e goal di e capacity building training aki ta pa duna federacion mas informacion di governance, finances y hopi topico nan mas. Y mi experiencia personal, ta, ja, ta algo diferente, paso mi a organisa un evento na Hulanda pa mi stage anterior, pero esaki aki ta hopi mas grandi, hopi mas profesional, mi kier bisa, mi ta dealing cu ja, hende na nivel mas halto y ja, mas asina hopi, mi ta hopi feliz tambe cu el a resulta. Mi a hasi eigenlijk un cuestionario caba pa wak pa haya pa feedback y hopi di feedback ta positivo. Dus awo pa nos next step nos bay work riba un workshop, hopefully.